Bye bye. Bye bye, bye bye. Qatunermut. Bye bye, bye bye. Pikkari. Qangamita? Massakkut alakkaarappu. Sumut? Naluara. Qaartarpoq. Kangiata Illorsuanukalerpugut ullaakkorsioriarluta. Malulu marluinnaalluta. Aqqalulu ataatalu uarnutsinni. Ila. Taamaalisinnarluta kiisami takornariassuarput. Ullumikkut aamma nalliuttoqarpoq? Ajalik. Ajalik. Aamma kaffisoriarfigisussaavarput. Massa. Sunamaarpoq. Maas. Pinnat. Taava. Usi. Atornikuni biiliarartaarnikuuvugut. Iluaqutaarsuarput. Massakkut Kangiata Illorsuani iseriartarpugut. Sinikaapput inuppassuit suli. Immaqa ilai sinipput. Massakkut nalunaaqutaq isikkaninngoriartorpoq. Aajuna. Isilerpugut. Kameqaqqusaanngilaq. Ai. Inersimasunut. Maluka kaavitortoq. Ularpoq. Mama, what? Mama, don't look. Ja. Mama, sakkama. Isikkanut, ajuku. Tummaannassuun. Kiarang. Kissasersuataartaringa. Ima, qungaseqqun. Når vi har fået kørt dig ned, så skal du have noget at komme op. Au. Ungana ilisajooringa. Ima, qungaseqqun. Kialerteqqissuara. Sumummi ilissuassi. Nikkassuusinga. Ja. Itiginga tikulaarniarsinga. Au. Imaattoq. Uta. Imanna. Ilimassi. Una qungaseqqun nallunnguaq. Uunga iligukku. Ima. Iluarnersoq. Una misilinnikuusiuk. Nuummiittoq mamaqaannarpoq. Misililaaruk. Assaataarpasi. Sorpassuit. Sorpassuartoq. Imernermut. Aamma una massagertarfiusinnaavoq. Kisianni kiassaatigavoq kissassartuuvoq. Sunqineq. Suli qaminngarput illorpassuit. Kisianni qaammarujuk. Maani qullorpassuaqarpoq. Akiliisarfiukkaluarpoq. Aamma. Akiliisarfiukkaluarpoq. Imaattoq. Qanormaa atuaqqaarpoq. Illu aamma ikkusortakkallu pisiassat. Inuit ikkipput. Aamma ikunngornerani akeqartarpoq. Taava aamma ima. Mamarsuartarput nutiilajaaqartarput. Meeqqat. Taava. Aamma aajuna seqinneq takusinnaavarsi ila. Anaanantussilaarsuuvoq. Taqisaasila isiginnaarniarsiuk. Kisianni isiginnaareerpisiuk? Kisianni qammimik massakkut isiginnaassuusi. Tusareerpisiuk? 2, 16, 17. Atuagarpassuit alakkalaassuagut. Ukoqarpoq. Unalu atuagaq aalisagaq. Unalu aamma. Una. Summa. Qamunga isigajalerpugut. Please buy a ticket. Unaqarpugut tusarnaarnerussagut. Isu assaava. Nangiarnarpasiisa. Nangiarnarpasiisa. Naa. Sikumi qassusersorneq. Wow. Assaani pituusa. Aajuku iluliarsuit. Taakkua. Suu. Taakkua soorunngikkuut. Aa. Asoorortut massakkut. Takkumi. Nipituvoq. Højttalereqarami. Matumuna nipitunngingai. Anerusuttoq. Soomatulaaqaaq. Soomatulaaqaaq. Ai. Qanoq pinerpoq upernaarsunni? Marluk. Soorunami. Qili. Sutaaravit? Ikkussorsak. Ikkussorpakka. Imaattoq. Ikunga pisuttualaartussaavugut immaqa. Aa. Massakkut qaavanukanngilagut. Qaavanukartareeratta. Kisianni aatsaat ilua iserparput. Nuann. Nusunniaquttorujuk. Tassani isersimaffigisatsinni iluliarpassuit assilissat takuagut. Iluani takusassaqarpugut assigiinngitsut. Nuisinngilagut nammineq alakkagassaammata. Aatsaat takuarput. Nuanneq. Sumukalerpugut? Ajalikkut. Ajalik, qassiliiva? Fire. Fire. Taava nalliuteqqikkuni fem, taava nalliuteqqikkuni seks, taava nalliuteqqikkuni syv. Ila. Uanga seks aajuvunga massakkut. Nalliuttoq qassi? Fire. Aa, fire. Ja. Atagu. Ai. Sipingi. Qujanaq. Imminut qiviarpinami. Qiviaqattaarpimmi. Miilulia. Ullumi Ajalik nalliuppoq, qassilimmi taava ukioqaleqaaq. Tamatta Ajalik pilluaqquarput, inuiaani nuannaaqqullugu. Ullumi Ajalik nalliuppoq, sunimmi taava tunissutisseqaaq. Tamatta Ajalik pilluaqquarput, pingasoriarluta hurraartorluta. Hurra! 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 Atagu? Oh. Kinaana? Ukioqoq, qassinik ukioqaleqaaq. Tamassa Ajanik pilluaqquarput nuiani nuannaarpullugu. Ullumi Ajalik nalliuppoq. Sunimmi taava tuunissutiseqaaq. Tamatta Ajalik pilluaqquarput singamariarluta hurrartorluta. Hurra, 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 hurra! Suli. Yes! Happy birthday to you. En, to, tre. Hurra! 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 Ilagissuatsi, kammavi. Kammavi ilaginnaatsissiu. Ja. Oj. Pinnguaqatigiittulernikut. Massakkut Aqqalu ataataatiinnartippaa. Malu tamussilaariarluni innassaaq. Ullormut qujanaq.